Respected Chief Guest, Dangu Doctor B D Chakma, loge ta Missus, ecche Chakma Mohila Samiti Conference-or sobananu. Se porendi respected Dangubi Mondira, Guest of Honor, Jyotirmoy Babu, President CYCA, aro President Dangubi Monica, aro tar sohokormi, judo judo branch-ottun ecche, ma bon, Zone President, aro tar sohokormi, se porendi barottun ecche branch president, mohilar aro tar sohokormi, te aro nana NGO, MCSU, te iyot tubeye amar district councilor leader, aro officials, te bego lastendi Dangu N P Chakma da, ex minister. Te iyot jidukko doj bab bei tubeyogi ma bon, toma idu bekkuno idu bego akke mui di at jure umom patturu turu aro hojpana rod bodol gorong. Mor hodagan suru guribar akkenedi bab bei ma bon lok ekkena hoito mane ekkan negative, social negative ekka ekka oyo pare. Senotte bego akke mui bekkunottun map sang ebong hojoli gorong, hono jone iben personally no nejebatte. Te mui bar bar honge olode mui jokke udong sokke mui dej bidejo hoda mui no hong. Hitte hole malen dej bidejo hoda judi hoide oi, bile onyo sikkito rastroni hoda hole idu ama idu projojjo noi. Te mui hobar sangotte olode bana amar idu local je issue-ni age, e se issue-ni ugure mane hoyekkani, hoyekko topic loinei mui mane hobar jem. Te bab bei ma bon lok, teyo no hobo, teyo no hobo. Te siyen do uncorrected bade thei jebogoi. Je hono ekjone do madai puribo. Te senotte ecche mui mane horobigunno mui olungi ai. Te jai hok, bab bei ma bon lok, ami ikko jat bego akke, hi jat? Changma jat. Te amattun hi age? Amattun hoda age. Amattun nijosso culture age, lega age, orok age, aro hi age? Sanskriti age, custom age, uron pinon age. Senotte ami ei somosto jinissani amar nijor age henette ami Indian Constitution-ot Sixth Schedule-o under-e ikko madi dola peye, jibere ami Chakma Autonomous District Council hoi. Ei se jinissani age henette ami Changma hole pari ebong Sixth Schedule-ot ST ijebe ami mane constitution-ot amare togele ami suk pebongoi, amare ami mane suk pebak manye togeleyo. Te aro bab bei ma bon lok, ami olonge emon ikko jat, duniya songsarottun begottun amar Changma jatto hoito bego dol jatto oi pare. Mui bar guri hom be dol jattoi ami. Hitte hole malen ama Changma jadot hono dangor sigon bedabed nei, gutti goja ijebe. Hono ikko bile borbo gojai hoi no paribo de bile mui Changma jador bego bile dangor gojabo. Ba dame ojaboi hoi no paribo de bile mui Changma jador bego sigonno mane hoi no paribakke ai manye. Hitte dame oja, borbo oja, sege oja, e oja, oja, je goja edak sat ami bekkun song, ami Changma de. Te emon Changma de bab bei ma bon lok, amar nangor title-ano ami Changma legi de. Digombor Chakma, Turu Chakma, Mollika Chakma, Chakma legi de. Ami bile Digombor Sege, bile Mollika Tongchong, iye hi hom, Damei, ami no legi. Ami legide bile Josna Chakma, Chakma guri legide. Ami ei sendoi ama title-an doi ami goda pittimit ami porichoy di paride Chakma gurinei. Te hintu bap-bei ma-bon lok, Changma do legi legi, tobe ikkunu amar nuo nuo generation-un jigun etton, ekkena style o arambo gocchon. Bile style hitte hongor? Amar ikkunu nuo generation-un jigun etton tara style bile turu sege Changma no legibo ar. Bile Rinisa Damei te Changma nei ar. Siyot mane Changmabo loge jalloi. Te bap-bei ma-bon lok, ikkuttun duri judi ami ei practice-an ama posabagunore freedom dide oi ei practice-an guribette, ama Changma jatto loge jebo na no jebo hoi so? Te jai hok, loge jebo. Te jai hok, bap-bei ma-bon lok, judi ami Changma hole de oi, ama posabagune judi senekke mane practice guribette seleyo, oye thik age tara gottok. Bile hingiri guribek mane mui iben mane ecche ei dol platform-ot mane mui ei hodagani tuli duribette mane ekko chance mone gurine mane mui ei hodani hongotte. Te hingiri legi paribek bile jom jom sege Chakma judi goja guttibo judi dibette sele, te mane ta guttibo yo dok mone ole hintu Changmagan je rage dong. Mane, thank you. Te mui ei jinissan hongotte ai, te ikkunu bap-bei ma-bon lok aro ek ser mane senekke guri leganar mane practical mui onubhob gocchong, suni ecchong, degi ecchong, henette mui hongotte. Iskulot, college-ot, university-t, je hono jagat admission lodegoi jagulugu di. Mane utte de mui nije hobor pange. Bile hi bappo nangan Digombor Chakma, mabo nangan bile Josna Chakma, poboi nang de loide Turu Sege. Te siyot mane tara iyegune, authority gune tara confusion-ot poron. Te tui segebo huttun ele? To bappoyo Changma, to maboyo Changma, tui iye legotte Turu Sege. Te tara confusion-ot no poron ni? Te judiyo ba admission pande oi, hintu tara je bohut mane hotto bitto onek mane jinis ST, PRC omuk somuk bohut produce guri pandoi. Mane ekka jadi oide jaganot aro hotto bitto gurinei mane admission pandoi de, loi pandoi de ai, nijore nije hotto gorondoi de ai. Senotte bap-bei ma-bon lok, ei jinissani judi mane ejo dangor oi no tangore, ei jinissani judi correction-ot anibette sele malen amar posabagunore eini bujei de puribo, lamba guri babile. Judi ami enekke gurine Changma, Changma title-an judi ami lugenei, ama goja gutti eni judi ami dei de oi, porendi hoito amar jat, mane goja gutti ijebe amar jatto hoito bag oi paribongoi. Bile te sege oja, te bile borbo oja, te omuk, te somuk, te sokkene oi Changmagan ami huri pelebongoi. Te senotte mor hojoli bap-bei ma-bon lok, ejo diri oi no tangore. Ejo mane ektal practice-ot noi je, ekka ekka mane suru oi ecche de style gorana. Senotte mor hojoli bap-bei ma-bon lok, dangor oi no jade ei issue bo mane ami correction-ot edong. Te jai hok, se porendi onek do amar ma bonor unnoti, mane amar ma bonunor, Changma ma bonor bile hi hom, jattor bile unnoti ok, omuk somuk hoda hoi etton. Aro hobak manye se hoda, mui senotte se hodani no hom. Mui bana je point-un mui ekkena mane idu ama idu issue-ni degong, e se point-un ugure hongotte. Te arokkan olode ama somajot sumulong gorana, nek mok loliyona iben ole pobitro mane bondon. Je mane sumulong guri guroi tara dijone milinei goda tara songsaran suge mongole hei jedak. Senotte sumulong goranagan bap-bei ma-bon lok hara mala noi. En olode onek mane important. Te mui customary law-bot made siyonge, customary law-bot ei sumulongo belai, mela belai mane settoman ektal mane lega nei. Bana lega agede olode oi daba dena, mane hinekke gurinei milibek no milibek, ei somosto mane bou, iye, biye pur, ei sini ekkena badi badi guri lega age, hintu sumulongo belai lamba guri lega nei. Te ami ei jabot degi ejitte olode sumulong puroni amologot adamot jini guri ecchon, sugoro sire bile salam gorana, huro thengoi samba sana, te se porendi bodar bile hi boitok sana, ei sini sei sui mane nuo bo nuo jamayor bobissot sei don. Te ei jinissani bap-bei ma-bon lok, huttur sotto, huttur mitte, sini ami bekkani jachai gurile hobor pei. Huro theng ujile malen ap se ap hoito hok oi pare, hoito uju oi pare. Te se hok, huro theng hok ujugandoi bobor, nuo bobor, nuo jameibor mane bobissot hi relation? Jai hok ai, mui sini criticize no gorong, ami guri ecche, mui nijeyo mui huro hi hoi sugoro sire salam gurinei, mui nijeyo amar mane sumulong oye, mui criticize no gorong, guri ecche, oye pureye. Te ikkunu amar jatto bap-bei ma-bonun onek ugure udi ecchon. Te ugure udi ecchon, upgrade oye, mane nana songsar dekke, ikkunu dhormoganot do mane ami ekka ugure ecche, senotte ami, hi hom, se sugoro sire, huro te omuk somuk samba sana sini ami ikkunu bad diya arambo gocche. Oi ne noi bap-bei ma-bon lok? Prai ikkunu sugoro sire salam gurinei mane sumulong gorana bondo gocchon. Ek dagi honde mane Ponchosil siyot iye nosto oi. Hitte hole malen siyot prani hotta gora pore. Te jiyot huro iye sugoro sirebo udibo sibe sugorbo habi pebak do, sugorbo no habile sugoro sirebo gai gai no ebo. Huro habi pebak. Te jai hok ai, sini mui criticize no gorong. Amar mane jug beda jini godi ecche, ecche. Te ikkunu amar somajcho bobissot dol babinei bile ami ei prani hotta jinisseni no guribong, ibeni bad dibette idu hi oye dega jatte mane self style sumulongo oja nigillon. Te se self style sumulongo oja jigun nigillon, sigun oda mui tarare sonman gorong, hitte hole malen tara siyot hono prani hotta no gotton. Tara dol gurinei sumulongo guri dedon, se sumulongo ojagune. Hintu iyon mor ekkan proshno otte olode, mui Demagirit sumulong dekkongoi hingiri goron, Kamalanagarot Changma District Council-o bidire mui senekke style-or sumulongo dekkong. Se sumulongo ojagune hintu tara dol guri guri don, guri don de sotto, tara hono song noi. Demagirit ikko sumulongo ojai, te judi judo oide, te judo style-e guribo. Hattoltulit mane je sumulongo oja boi guribo, mane tarar hono uniformality nei de, uniformity. Hitte hole malen je jiyen dol pai te siyen adopt gocchon de. Dol nei noi, indi dol gocchon. Te siyen olode mui sange olode judi amar mane society bo amar Changma jatto upgrade oye jir, judi mane ami sei de oi, bile ami sugoro sire bile salam no guribong ar, huro theng ami samba no sebong ar, ami enekke style-e bile sumulong guribong hole malen, amar hi gorana usit bap-bei ma-bon lok, sumulongo sei respected sumulongo ojagunore mane milenei, tubenei, hi hom workshop seminar gurinei, bujo hije daginei, mai murubbi, NGO, te tar pore hi hom village council-ottun, leader-ottun, ei bek NGO gun milinei, bek somajor mane geni guni milinei mane workshop seminar gorana usit. Ei se seminar bot mane tulona tuli dhorana usit te bile sumulong gurile enekke enekke style-e gora puribo. Tara mone ole ajar bo uttok na sumulongo oja, hintu song guri guri didak. Jen ami Christian-uno sumulongani sele dol, tara church-ot jeinei guribekkoi, hono judo style nei ar. Te Hindu-guno ye sele tara Brahmon loinei guri dibak, judo style nei. Te ama Changmagunor hitte hakkene sugoro sire, te thik age sugoro sire boyo noi. Hakkene bile Buddho niyom, hakke bile mane phule pagore sumulong, ei somosto mane judottun barottun bejat eleyo mane sindakki bile Changma sumulong enekke de. Te tara judi degon dide oi, Nunsurit bile ekkan sumulong, Kamalanagarot ekkan sumulong, de hi hoi, Tibirigadot ekkan sumulong, bekkani mane judo judo tara confuse oi jebakkoi. Senotte bap-bei ma-bon lok, hamakkai judi ami Amar jattore ami ujei nejebatte sele malen, se sumulongor mane ojagunore sonman gorong, tarare hono criticize no gorong. Sigunore daginei mai murubbi geni guni milinei mane seminar workshop guri guroi tarar song sumulong hingiri song guri guri diye jai, ei siyen mane adopt gotton. Ekkan example mui bab-bei ma-bon lok mui ei hodagan hitte hongor. Mui dekkonge olode ikko mane sumulongo ojai, mui nije dekkonge, mui sunye hoda no hong, mui jen nije dekkong se hodagan hongotte. Se sumulongo ojabo hi gocche? Mela guri dede siyet nuobo nuo jameyor do mane dega je, dega je mane western culture je loye ene do customary law bo do age jora andik. E se jora andikko se sumulongo ojabo hi gocche, akke te akke nuobo bora pinei di. Te manye judi degonde oi sumulongo ojabo te akke nuobo bora pinei di, te indo tara amok obak. Mane hi sumulongo ojaboi bobora loye de, oi ne noi? Te se boboi iye sumulongo ojaboi judi deng oi di oi, bobora judi andikko pinei di tangora de oi, bab-bei ma-bon lok, te judi claim gora de oi, mui tare andikko pinei dong ikko te mo mok, sokke hi hobong? Oi ne noi bab-bei ma-bon lok, babi so. E senotte mane mui ei platform-ot judiyo ba iyot ami iyot jidukko bab-bei ma-bon lok ecche, hintu amar je ei hodagani bare jargoi mui hobor pang, goda amar Changma jatto idu ei message-an didong sang, judi mane enekke gurinei self style sumulongo ojayo judi nigilonde oi, iye, doj bujo hijei milinei seminar conference guri guroi ibeni mane ekka thik gorana usit. No goccho no hongor, song gurinei guri hingiri gorana, ei sen ekkena thik guriber mui hojoli gorongor, onurot ragangor. Mane ei message-an padangotte goda honai gonai jidukko Changma jat agon siguno idu. Te se porendi arokkanotte, mora aro mrittu. Mui ibeniyo je mor practical mane degi ecche issue ai ama idu. Bare do hobor no pang. Mane idu ama idu Kamalanagar bidire mane ei issue ni udi ecche de. Iyen jehetu Changmar headquarter, iyot ami jini practice guri hoito barendiyo judi dol pande oi tara ei jinissani adopt guribak, bab-bei ma-bon lok. Senotte mora bego akke otte mora jalana. Je morabo muribo, jedokkon song sibe mane jeda thebo, sedokkon song siber bap, siber ma, siber nek, siber ji, siber pu. Manuccho muriboyo, poyo nei ar jiyo nei ar sibe hi obo goi de, mora obo de. Je hono jone obakke morabo anyon de, morabo hudu toyon, morabo jaliyon doi nahi. Te baji thakke je man sonmanan mane de oi, moleyo mane je se man sonmanan didong ai. Te jaleballotte sorkare general mane sobasal ekkan mane banei di. Siyot je motta koisat, e se sobasalanot mane se morabo jalanagoi. Hintu ama idu ekkan issue utte de ikkunu, je je majon tattun bile jaga age, bagan age, te satte mo itto hudumo judi more goi de oi, mui se jaganot jale dungoi. Te se jaganot judi jalelegoi, se majon manuchor do goda pittimiyan tar jaga noi, tar dagendi do je neighbor thebak, se neighbor-unottun objection udi. Jibe mor, mane mo hudumobo mui jalemboi, se jaganor jibe neighbor thebo, mane sibe do abar tar mor bap ba mor ma, mor omuk somuk oleyo sibe do tar sodor noi. Te haje mane sibe objection gore, mo iye goro hai bile mo bagano hai omugore jaladon doi, hingiri obo si, ikkunu baje haje haje bab-bei ma-bon lok, mora jale loge do haje je pollution oi, gomot gom gurinei do no moron, je hono bedi loi manuj moron. Te senotte judi sele malen se dumo, se mora jalanar omuk somuk do, se bohut pollution. Te jai hok, bab-bei ma-bon lok, muiyo nije hobor pang, mui judo jagat bo geleyo, amar bor bo oja, mui bor bo oja, bor bo ojar ekkan sobasal age. Mui ei jinissan hitte hongor, enekke guri objection utte henette, mui ei platform-o, mui right platform mone gurinei, mui ibet hongor lide, jiyot pai hole do hoito manye bejar pebak. Hintu ibet mui, thank you. Mui ibet harore mane personally attack no gorongor. E se jokkene baba mocche, Baba murinei indi SSB colony hai, bej durot noi, sokkene indi je sine sacche elo. Sine sacche sotteyo, babare ami jokke jalelli, sen bile bor boja soba sal ikkunu sen mane nango bocche. Bor bojai judi moron de oi siyot jalebakkoi. Se hai hure neighbor-une mane tara objection gocchon. Ei hi hom ikkunu do ami se ghor nole bile ami bagan guribelloi hoda elo, nole bile ghor tulibelloi hoda elo. Ai ikkunu se soba salo hure hingiri thebongoi. Senotte bab-bei ma-bon lok, ei jinissani judi bile ami social correction-ot ebatte sele malen, jehetu mane je hono adame adame mui aja gorong, je hono jagat, je hono adamot, je hono mane city-t ho, je soba sal mora jalebatte soba sal, je soba salo nange ekkan je jaga thai. Te senotte jehetu amar district council-odo mora jalebatte soba sal gurinei ekkan jaga district council-e de, sorkare de, te mor onurod olode sei soba salo jaganot manuccho jalenei oi, tar judi sriti sinno hoj penei ragebatte sele malen hoito tar arano na seyano ba Buddho Goyat hudu pele dibogoi, mane je jen gottak sadai, mane sonman gurinei sriti sinno bile ragebar ole obo, mo goro hure ragem, ba bile mo baganot bile ta nange tuli dimboi. Te mo sodotte sendoi, mor jaga agende sendoi, mo manyor mane iyegan, manyor thanagan manyor hitte ami osubide didong. Senotte bab-bei ma-bon lok, judi ami pari de oi, ejo bej diri noi, eni ekjone degele ekjonottun ekjono iyot par oi, ekjone degele ekjono iyot par oi. Iben hintu bohut mane sensitive issue. Tobuo more mui ekka sahoj gurinei mane ei doj sobabot mane iyot ei simito no tebo ei hodagani, ei sahoj gurinei mane mui ei doj sobabot ei hodagani mane, thank you, ei hodagani hobatte mane mui uttonge. Bab-bei ma-bon lok, jittur pare ei social correction ani ami hono guri pariber chesta gurinei ai mane ki adopt guri nai. Te se porendi aro ekkan olode je se mora ugure practical ghotona, jedokkon song omolle jen hoi gelung, jedokkon song baji thai, sibere mane ami sonman dibong, mole ami duri bero no sebong se manuchchore. Te amar bile ridi sudomot age, bile manuchcho judi more de oi, manuchchore gadei de pore. Te manuchcho judi more de oi, gadei dibette ole, etare ole gadei no don, otare ole gadei no don. No don, bab-bei ma-bon lok. Te gadei dibette honna udon, motteye manuchchune udon de. Morabo gadei dibatte. Iben ole practical ghotona mane degi ecchi. Motteye manuchchune udibek, tara gadei dibek. Hingiri gadei dibek, morabore bebochoro guribak. Bekkun do noi, mane hoyekkani khetre godi ecche de ai. Bebochoro guribak, manuchchun bile tumi iyottun jogoi jo, amar bile tare gadei de porer. Bebochoro guribak, mane hono rokom niyuman palei dibak, te nuo habor subor magibek, urei dibak. Morot judi oi de oi thik age, hintu mattolle manye je gadei dibak, hintu bebochoro guribak, te jeda thakke singiri langda bangda bereye ni bab-bei ma-bon lok no berai. Te ami private part sani dagibette ami habor subor uri de. Senotte je motto sat mora morot oleyo, moragunor se morabor itto hudumoi soi son mane respect dinei tare gadei dena hamakkai judi gadei de pore de oi. Ar dole judi gadei di no pari de oi, se gadei denagan bondo gurile olo, judi tare mole sonman guri no pari de oi. Te se porendi aro ekkan mile khetre, iben hintu ekdom serious, mane dol nei, bab-bei ma-bon lok tumiyo mane uri udiba, ei jinissan judi suno de oi, mane practically ama idu godi ecche de. Se hi oye, se poribaror manuchchune hoito hobor pebak, mui map sang, mui tarar udahoron longor, mui tarattun map sang, hintu mui je nangan no hom. Mane ikko gabur mile gari accident oyegoi, gari accident oine mane iskulle satro ai. Te jade Shillong jadon de ai, sidu jade accident oye. Accident oi oi mane mocche, murinei tare gorot anyon. Te gorot aninei kuno tare gadei de porer. Gadei dibette ole hi oye, honna utton je se mora manuj, iye, mattolle manuchchune utton de. Ibe olode gabur mile. Te hi oyon je same style, bebochoro gurinei mane gadei dibek. Gabur mile bekke besi, bechiri. Mane tare bebostro gurinei langda bangda goda iye nigiler, private parts nigiler. Mane mui ekka lanye guri hongotte ai bab-bei ma-bon lok, senotte map sang. Te mane senekke gurinei mane ta beibottun mane ekka rag utte, mui mor de rag udibo de hakkene mui hoi thang gurim bi, tara hitte mo bonore enekke gotton. Mare hintu abar hissu hoi no patton de bile obo obo hissu no oi. Ui mocche dabo rageye no thebakke a dokke manuj. Te hi oye, ek dagi ye je ta somajje gabur mile, jigune otoso tara jibonot mora noyo doron, ebong hi mora ole tara doran de. Se situation-an dene tara uttonne, bile obo tumi jo, ami gadei dibong tare. Senotte mui se gabur milegunore mui iyot mane mui dhonnobad janang, bab-bei ma-bon lok. Tara je utton mane se ama jibor, ama bonnor man sonmanan tara bajei ragei don. Senotte bab-bei ma-bon lok, ei sobabot mane ekkena je negative otte ai mui map sang. Te omolle je hoi jeyong, teyo no hobo, teyo no hobo, honna hobo, ekjone do je ho puribo do. Te senotte bab-bei ma-bon lok, mor ibet mane message olode, judi morot morede oi, ridi sudomot judi thaide oi, morabore bile hamakkai gadei de pore, morabor itto udomo udine soi son mane tare, mane jeda thakke jenik guri mane private parts dagi dine mane gadei don. Hoito bagi jagani noi, hodokkani mane ghotona ghotte de enekke gurinei. Sigirinei tarare mane gadei dine, nuo habor subor uri dine, dol gurinei mane bidei dena. Te todrup mile judi moron de oi, milebor bap ma do hoito judi mane beyalon de oi, tar je itto hudummo thebak do. Te ba mohila somiti yo agon iyot, ba ecche YCA yo agon. E mohila somiti tar itto hudummo judi no thele, ma bon goda branch-ottun do tumi iyot eccho. Toma idu hojoli, ma bon tumi utto. Judi mile morede oi, itto hudummo no thele, morottunore no do. Milebore judi hamakkai gadei de pore de oi, ma bon lok, tumi utto, tumi nije jene seyogoi gadei de pore nai. Tumi gorbobo judi noyo dage de oi, tumi ma bon lok nije nije jeinei, nijo branch-ot, nijo jagat nije nije jeinei ubot docchogoi, bile tare gadei de puribo nai, honna gadei der. Ama mohila somitittun bile tomar bol lagibo nai, tare iye gotte. Iyen mui toma idu hojoli gorong. Te bab-bei ma bon lok, aro do manyor je program-ano suru ode ekka diri oye, aro je sagor amar geni guni bab-bei ma bonunottun ami dol dol hoda sunibong. Te judi mor hodar maddhome judi hono jone mane bejar pode oi ba hono jone negatively nejode oi, mui tarattun map sang. Jini gom po sini duri lobatte onurot gorong, ebong jini gom no po sini tumi pele debo, pele do. Iyot olode mui just message aro proposal mane tuli annong. Te aro ekkan mui uri pellong oide olode amar oi posabagune je bile turu bile sege, iye rinisa bile dame, jenekke gurinei mane tara se goja gotti nangani de ecchon. Porendi judi amar jatto aji jai de oi, porendi ami sokkene Sixth Schedule mane ST ijebe ami je facility ni pei, hoito porendi se facility ni enjoy guribero mane amar ekka osubide obo. Senotte mui hojoli gorong, amar new generation, young jigun etton, tarayo jittur pare goja gutti judi nang diber seleyo Changmagan je ragebatte. Te jai hok, bab-bei ma-bon lok, mane mui personal harore attack no gorong, iyen olode somajor jini practical godi ejer, se ugure mui hoda holungi. Judi bhul truti oi jai, mui tomattun map sang, ittur hoinei mo hodagan mane thum gurilung. Changma Mohila Somitir ma bonun ujjolo dok, ujjolo dok, ujjolo dok. Thank you bekkunore. Huji olong, Madam Josna, tar gunor gunor edok dol dol hoda, ridi sudomo hoda, jora solongo hoda, bekkani suninei il olo ekkore. Ikkunu ami aro talimot po dibong. Ekku talimot age. Ekko dijonne naj, bej hoda sunir hakkon ekka monani, iye, taja guri. Dijonne naj ekko sei pebong. Branch CMS Bajesorattun. Tomare hojoli gurim jadi madi jai jukko lobatte.